Паян мӑсӑльмансемшӗн чи пысӑк уяв – Ураза-байрам. Чӑваш Енре те анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Шупашкарти Пӑлхар мечетре ирхи намазра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ураза-байрам мӑсӑльмансемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ уяв. Ӑна 624-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ислам вӗрентӗвӗ тӑрӑх ҫак кун Турӑ Мухаммеда Коранӑн пӗрремӗш сӑввисене ярса панӑ. Ураза-байрам хӗвел тухсан 30-40 минутран пуҫланать. Паян ислам тӗнне ӗненекенсем ирпе-ирех Шупашкарти мечете уяв намазне пуҫтарӑнчӗҫ. Ураза-байрама 30 кун пыракан Рамазан типӗ уйӑхӗ пӗтсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Тепӗр майлӑ каласан, мӑсӑльмансен календарӗн шауль уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче ирттереҫҫӗ. Уява типӗ тытнӑ хыҫҫӑн вӑй илме йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Рамадан уйӑхӗ июлӗн тӑххӑрмӗшӗнче пуҫланнӑ. Уявра мӑсӑльмансем ятарлӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ, чи лайӑх тумтир тӑхӑнаҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Кӗлле вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн сӗтел хатӗрлеҫҫӗ, тӑванӗсене, юлташӗсене, кӳршисене чӗнеҫҫӗ, парнесем парнелеҫҫӗ, юрласа, ташласа савӑнаҫҫӗ. Ураза-байрам виҫӗ кун тӑсӑлӗ. Ҫак кунсенче мӑсӑльмансем пӗр-пӗрне пылак ҫимӗҫпе хӑналаҫҫӗ, каҫару ыйтаҫҫӗ. Вилнисене асӑнса масар ҫине каяҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ апата сурӑх ашӗнчен хатӗрлеҫҫӗ. Паян уяв сӗтелӗ ҫине плов лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.